Sammillugit oqaloqatigineqarpoq Kangaamiuni ilinniartitsisorsuarneq Jakob Lyberth. Ulloriannguaq Kristiansenip 1991-imi aallakaatitassiaa. Uiguutit kalaallit oqaasiini pingaaruteqassusiat tamatumuuna eqqartussavarput. Uiguusersuineq uanga isumaga naapertorlugu tassaavoq kalaallisut oqaatsitta inuiaat allat oqaasiininngarnit immikkoorutaat allaassutaat. Oqaatsit qanoq isumaqarneri, qanoq paasisariaqarneri amerlaqisutigut uiguutinit aalajangigaasarput. Tassaniipporlu pingaarutaat. Taamaattumik uiguutit aamma tassaapput eriagisassagut, erligisassagut, ilinniartuagassagut, puigornaveersaagassagut, assut soqutiginartut. Jaaku, illit aamma taama isumaqarpit? Uangattaaq taama isumaqarluinnarpunga. Tassa ataasiarnanga uiguutit maannakkut atorneqartut allanngortisserneqarpallaaraangata ilaanni uparuaasarpunga pingaartumik taanna aviisinnguarput aqqutigalugu, Kangaamiormiut aqqutigalugu. Aap. Jaaku maannakkut oqaloqatigisara tassa Jakob Lyberth Kangaamiuni ilinniartitsisuunerusimasoq. 1939-miit 1945 Nuummi ilinniarfissuarmi ilinniartuusimasoq. Jaakullu nammineq oqaatigitsiareerpaa Kangaamiormiut aviisianni Kangaamiormiumi allaaserisaqartarami kalaallisut oqaatsigut pillugit. Soorlu ukiumi kingullermi ukioriartuleraat tassalu novembarip ulluisa 15-ianni aviisimi tassani Kangaamiormiumi allaaserisaa soqutigalugu immikkoortippara. Kalaallisut oqaatsigut pillugit aallakaatitsinerit arlaanni najoqqutarissamaarlugu. Jaakup allaaserisaminni tassani uiguutit arlariit sammivai. Tassalu uiguut Kuutaarput, aamma uiguut Kaarput. Allaaserisani taanna ima aallaqqaaserlugu. Uiguutit taakku kalaallisut oqaatsitsinnut uiguusiullugit atortarneri ippinnartoqartileraluttuinnarakkit isumaga matumuuna saqqummiutilaarumallugu allagaqalaalerpunga piumasup naqqikkumaarmanga. Jaaku, tassanngaanniit illit taanna nangilaartuugukku taamani allaaserisat. Aap. Siullermik assersuutit makku saqqummiuteriallakka. Uiguut Kaarpoq. Tassa oqaluummik, oqaluutaaginnartitsisoq. Soorlu assersuut Allukaarpoq, Nassikaarpoq, Tissalukaarpoq. Taavalu taggimmik oqaluutinngortitsisoq. Tassa uiguut taanna suli atorlugu. Qinnikaarpoq, Ammukaarpoq, Sanimukaarpoq, Qummukaarpoq. Taava uiguut Kaarput. Tassa taggimmik oqaluutinngortitsisoq. Ataasiakkaarput. Uiguut Kuutaarput. Taggimmik oqaluutinngortitsisoq. Marlukkuutaarput, sisamakkuutaarput, qulikkuutaarput, arlalikkuutaarput, ilaalu ilanngullugit. Uiguut Giikkuutaarput. Illugiikkuutaarput, assigiikkuutaarput, qatanngutigiikkuutaarput, ilaalu ilanngullugit. Uiguut Riikkuutaarput, arlarikkuutaarput, illorikkuutaarput, aapparikkuutaarput, nukarikkuutaarput, ilaalu ilanngullugit. Taava uiguut Kuutaat, marlukkuutaat, arfinilikkuutaat, aapparikkuutaat, tallimakkuutaat, kommunikkuutaat, illoqarfikkuutaat, nunaqarfikkuutaat, ilaalu ilanngullugit. Uiguutit taakku saqqummiunniarakkit pissutigaara oqariaaseq ullutsinni atorneqalersoq uiguutit Kuutaarput aamma Kaarput atorlugit paarlakaanneqartorujussuanngorsorigakkit. Aasimmiaasiit allat oqariaaseraligaat gaannik ilaatigut ilaarsiinnarnersuaq pisuulluni. Pingaartumik meeqqat atuarfiini inuusuttullu ilinniarfiini uiguut kaartut atorneqangaalerami kuutaartussaagaluit tamarmik kaartunngortinneqartalerput. Tusarniilluinnartumik. Soorlu ima marlukkaartut, kommunikkaartut, millionilikkaartut ilami ima oqartoqartarpoq. Sapaatip akunnikkaartunik sikut eqimattakkaartut naggueqatigiikkaat, arsaqatigiikkaat nunap aggornikkaartumik arlalikkaat. Taava oqaraangatta ataasiakkaat eqqarsaatigisarparput. Ataasiakkaat soorlu sanileriaarsimasut. Qassiilli ataatsimik qaangiisimasut tamaasa qasseersiutinngortittarpagut. Tassa ordbogi malillugu uiguut kuutaarput atorlugu. Taamaammat tamatigut kaartunik uiguusersuineq oqaatsitsinnik aserorterineruvoq tusarninngilluinnartoq. Aamma oqartoqartarpoq illoqarfikkoorluni ingerlavoq, kommunikkoorlugu saqqummiuppara isumaqartoq taanna aqqutigalugu. Taakku eqqortuupput. Uiguut koorpoq pingasutigut assigiinngitsunik atorneqartarpoq. Siulleq koorpoq. Tassa taggimik oqaluutinngortitsisoq. Attakoorpoq, pikoorpoq, saanikoorpoq, annorakoorpoq, amikoorpoq ilaalu ilanngullugit. Aappaa koorpoq taggimmik oqaluutinngortitsisoq. Sissakkoorpoq, aqqusinikkoorpoq, silaannakkoorpoq, sikukkoorpoq, pingajuallu koorpoq, oqaluummik oqaluutaaginnartitsisoq, malukkoorpoq, tassa malussarniarpoq. Tassa taakku taamaalillugit allaaserisimavakka, allaaserilaarsimavakka. Tassalu uiguutit pillugit uparuaaniarnermi assersuutissarpassuusinnaasut ilaminiinnannguit taakku oqaatigisinnaavugut. Jaaku, tamatumunnga killinnitsinni aperilaarlakkit ilinniartitsisutoqaagavit. Atuarfinni oqaasilerinermi ilinniartitsineq kinguarsimavallaalersimanerluni. Uanga suut taama pasittartarpunga. Pingaartumik immaqa ilinniartitsisut inuusunnerit tamanna soqutigivallaarunnaaraat oqaatigisinnaavara. Pingaartumik aamma pissutaannguatsiarami allaasitaaq atorneqaleriarmat immaqa nalunannginneruallaaqimmat oqariaatsitigut allattaatsitigullu. Immaqa tamanna ilaatigut pissutaaqataasinnaavoq. Tassami allattaasitoqaq oqaasilerissagaanni taava oqaatsit naggui uiguutillu inatsiseqartumik erseqqissorujussuarmillu oqaatsitsinni atorneqarneri ersersinneqartarmata. Jaaku, oqalunnikkut maluginiarsoraara kalaallit ukiuni kingulliunerusuni ilinniartitsisunngortartut soorlu Ilinniarfissuarmi ilinniarsimasut. Isumaqarfigigitit immaqa kalaallisut oqaasilerinermik ilinniartitaaqqarpallaalersimasut? Uanga taama isumaqarpunga. Taama eqqarsaatigilarpara. Una taakku assersuutikka kaarpoq kuutaarporlu. Malugisarpara massakkut inuusunnerusuni soorlu allakkanik taareersimagiga. Kaartut assupilorujussuaq atorneqalerami. Malugisaraluarpara immaqa avannaamiut taama oqarajunnerusut ilaatigut. Kisianni siornatigut avannaamiut aviisiat Iksit nalunngilluakka aamma avannaamioq. Allaatigisat tamakkuninnga tunngasumik, sunulluunniit tunngasumik allaatigisat kaartunik atuinngilluinnartuupput. Kujataamiut avannaamiullu kuutaartut tamakku atorfissaatigut atortarpaat. Taavalu kaartut immaqa qularnanngitsumik aamma atorfissaasut massakkulli. Taakkua uigut paarlakaanneqangaaramik sorlerluunniit immaqa inuusunnerup ilumoortuunersoq oqaasilerineq najoqqutaralugu paasimajunnaarpaat. Allataasilaa taatsiarpat oqaasilerinermut ajoqutaasutut allaat isumaqarfiginnguatsiarlugu. Taamaakkaluartoq allattaasitoqaq. Taannalu pillugu ilinniutit suli pigineqarmata. Aammalu oqaasilerinermik grammatikkimik ilinniutinik peqartoqarluni allattaasitaaraluarnitsinni taamaattoq oqaasilerineq inissilluarnerusinnaanеqaraluanngilaq pingaartumik soorlu atuarfinni kalaallisoqatigiit pillugu ilinniartitsinermi. Utoqqatsissutaaginnassanngilaq allattaasitaarnerput. Taama isumaqarluanngikkaluarpunga. Allaat isumaqarneruvunga immaqa tassa oqarpunga ajornannginneruallaaqimmat allaat oqaasilerineq atuarfimmi atussalluguluunniit soqutigineqarpallaannginnerulersoq. Oqaatsit tamarmik erseqqimmata pingaartumik allattaasikkut nutaakkut immaqalu kukkusariaarullutik. Atagu akunniliullugu uanga ukua oqaatsit anilaarallarlakka issuakkat. Oqaatsigut uigуннарсугааmmata allanngorasuartarmatalu ajornaqutaasinnaasoq tassaniikkaluarpoq. Oqalukkaangattali suna ajornartunnguaq. Allannikkuttaaq taamaattunngorsinnaavugut, tassa oqaatsit immikkoortut nagguit uiguutillu qanoq allanneqartut eqqaamasinnaalerutsigik. Tassa Jonathan Petersen 1951-imi novembarip ulluisa arfernganni ilaatigut taama allakkami ordbogeeraliaminut siulequtsiussamini. Taavalu kalaaleqatiminut tatiginnippasittumik nipeqarluni ilaatigut ima nangilluni. Tapertaasariaqartoq tassa oqaasilerineq. Oqaatsit suussusii qanorlu katittarneri oqaasilерinikkut ilisarisinnaanngortarpagut. Kukkunerillu iluarsissagaanni oqaasilerineq paasisimanngitsuugassaanngilaq. Aammalu kingusinnerulaartukkut ima nangippoq: Oqaatsit suussusii ilisarilerlugit uiguusersugaanera eqqortumik atorneq ajornarunnaartarpoq. Tassa Orkanitooq taama ilaatigut allappoq. Tassa imaannguatsiarpoq tamakkua ilinniutit pigereerikkagut immaqa atorneqanngippallaaqaaq aamma atuarfiinnaat eqqarsaatiginagit aamma uagut nammineq kalaallit eqqarsaatigaluta. Taamaassoraajuk, Jaaku? Tassami kalaallit oqaatsitsineq pingaartitsisut kialluunniit pingaartitassaralugit tamakku uiguutit aammalu nagguit qanoq isumasiorneqarnissaat. Takuat Juuntaa ullumikkut inuugaluaruni. Taamalu allaasitaa nutaaq atulersoq. Oqaasilerineq eqqarsaatigalugu. Taakku oqaasii soorunami allaasitoqaq atuarlarmat oqaasiupput. Qanormitaava oqassagaluarpoq, qanormitaava taakkua suli allanngortinnagit oqaasersinnaagaluarnerlugit. Uanga isumaqartarpunga ilaatigut allaasitaa ajorinngilluinnaraluarlugu oqaasilerinerup artornanngippallaartoq. Taamaattumillu taareerpara qularnanngitsumik massakkut inuusunnerusut Tamatuminnga oqaasilerinissamik piumassuseqannginnera pisuulluni ilaanni oqaaseqatigiiliortarnerat kukkusupilorujussuarmik ingerlasalerpoq. Soorlu silassat nalunaarutigineqarnerat tusarnaartarpat. Oqaaseqatigiiliortut amerlasoorpassuit kukkutaartorujussuullutik tassuunaluunniit oqaluttarput. Soorlu assersuutigiinnarlugu ataaseq. Anorsaarnissaanik ilimasaarutigineqarpoq. Taanna uanga nuannarinngilluinnartarpara. Tamakku immaqa suleqatigiit akornanni pingaartumik Nuummi iluarsineqartariaqaraluarput. Tusaasut kikkulluunniit inuusunnerusut meeqqallu ilikkartarmatigit tamakku taamaassoralugit. Tassa immaqa oqaatsitta ilaatigut oqariatsittalu aseroriartuuttaasa ilaat. Qujanaqaaq Kalaallit Nunaata Radioa aamma taamaalillugu uparuarakku, tassa uparuarneqakkulaartupilorujussuuvoq. Aamma suleqatigiit akornanni ajoqersuussutiginnittoqartaraluarpoq kisianni soorlu ila iluaqutaaneq ajortoq. Tamatuma Kalaallit Nunaata Radioani oqaatigereersinnaavara tassa maannakkut pimoorussaanerusumik qanoq iliuuseqarnialernissaq eqqarsaataalereerpoq. Kisianni qaquguerpiaq tamanna aallartikkumaarnersoq oqaatigisinnaanngilara uanga. Apeqqut nutaajunngikkaluarami Kalaallit Nunaata Radioata nammineq iluani. Kisianni immaqa sulisut ulapikujuttuartuunerat piffissaaleqisarnera pillugu qanoq ilillugu toqquteriassanerlugu aallarteriassanerlugu soorlu nalunngisoorneqalersoq. Kisianni tamanna tikereeratsigu oqaatigiinnarsinnaavara uani aallakaatitakkami qulequtaqartumi kalaallisut oqaatsivut. Aamma Kalaallit Nunaata Radioarmiut immaqa siornatigornik pimoorussaanerusumik sammissamaaratsigu. Sooruna Kalaallit Nunaata Radioani kalaallisut oqaatsit atugaanerat pitsanngoriartornani ajorsiartuinnartutut ittoq. Immaqa sukangavallaaraluarpunga uanga nammineq Kalaallit Nunaata Radioani atorfeqartuullunga taama oqarsinnaagama, kisianni imminut uparuartarneq erseqqinngippallaannguatsiaqaaq Kalaallit Nunaata Radioani sulisut akornanni. Immaqa piumassuseqanngippallaarpoq soorlu illit oqartutit. Nammineq aamma periarfissatut atorlugit oqaatsiminnik atuinerminnik pitsanngorsaanernissaminnik. Kisianni tassa naatsorsuutigaara kingusinnerusukkut taanna aallakaatitami allamik tikissinnaajumallutigu. Aamma apeqqutigilaassamaarpara Jaaku. Nunaqarfimmi angisoorsuusumi Kangaamiuni ukiorpassuarni ilinniartitsisuuvutit. Aamma illoqarfiit assigiinngitsut immaqa tikittarpatit angalasarsimassaguit. Nunaqarfimmiut illoqarfimmiullu kalaallit akornanni oqaatsitsinnik atuineq tikilaassagukku. Nunaqarfimmiut oqaatsitsinnik attassilluarneruppat, ajunnginnerusumik atuippat? Takuat, tassami ineqarama nuttarujuppunga. Ammasalimmiissimallungalu Maniitsumiissimavunga Qaqortumilu. Taavalu Itillimi Sisimiut pigisaanni. Maanilu sivisoornerpaamik. 1960-imi maanga pisimavunga tassalu allamut nikeqqinnanga. Matuma siornatigut illoqarfimmiut immaqa malunnarpallaanngillat oqaatsiminnik atuinerata qanoq kinguarsimatigissusia. Kisianni ullutsinni isumaqarpunga nunaqarfimmiut oqaatsiminnik attassilluarnerusut imaappoq qallunaarpassuaqanngitsumiikkamik taama oqarsinnaavugut. Kangaamiut eqqarsaatigissagaanni soorunami qallunaaqaraluarpoq amerlanngitsulli. Isumaqarpunga oqaatsiminnik atuinerat suli ajunngitsorujussuuvoq, kisianni aamma sunnerneqartorujussuupput avataaninngaanniit Kangaamiormiutut dialektertik imaappoq oqariartaasertik utoqqaat pigisaat aamma puigoraluttuinnarpaat. Soorlu tassani allakkanni Kuutaarput Kaarpullu eqqarsaatigalugit inuusunnerusut meeqqallu kaarpoq kiserluinnangajak atorpaat. Aamma ilinniartitsisut inuusunnerusut pisuugamik. Taama oqartaannarami. Ima aamma tamakku eqqartukkatit patsisaaqataasimassapput Kangaamiunissaaq peqatigiiffimmi kalaallit oqaatsiugamik taaguutilimmik aallarniisoqarmat. Qularnanngilaq taamaassaaq, kisianni uanga ilaasortaagaluarlunga siulersuisunut ilaasortaannginnama suli. Aamma aallartilaaginnarlutik siulittaasuat toqunikuugami. Massakkut siulersuisuisa sinnerusut immaqa qularnanngitsumik qanoq ingerlariaqqinnissartik suli iluamik aaqqissuulluarsimagunannginnamikku. Soorlu taakkua ukiortaami pilluaqqussutit siulersuisut ilaannut ingerlateqqikkakkit paasiniariarlugit. Ilisimatitsissutigilaaqqikkullugu ilaminnut. Qujasorujussuupput. Tassa uanga Kangaamiunut aallarniisoqarsimammat una immikkut misinnaateqartikkiga nunaqarfinnik taaneqartartut ilaanni aatsaat peqatigiiffimmi taama ittumik aallarniisoqarmat. Maannamut tikillugu tassa illoqarfiinnarniimmata peqatigiiffiit taamatut taaguutillit. Suu, assut ilalersorpara uanga taanna. Aluarpara. Aamma allaatigilaartakkakku Kangaamiormiukkut. Tassuuna takusassiulaartarlugit. Nunaqqatikka. Qanoq. Ippigisakka taakkua. Oqallisigisinnaaneraat kisianni. Akuerikkumasoqannginnami ajoqaaq. Kisianni tassa una aamma pingaartorujussuuvoq, immaqa illit aamma taama isumaqarputit, utoqqaanerusut, inuusunnerusunut, uparuartuinnarnatik aamma ajoqersuussinissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Ilumut, taanna pingaaqaaq, uanga una upperilluarsinnaanngilara suli. Kalaallit oqaasii oqaatigineqartarmata allanngoriartoramik, allatut ajornartumik imatut oqartarneq. Tassa ajunngitsoq, allanngortinneqartoq. Kisianni taanna uanga ilaatigut allanngoriartorneq eqqumiitsumik ingerlasutut ilaanni takorloortarakku. Immaqa suli taamaattussaanngikkaluit, immaqa oqaasiliorumavallaarnersuup ilaatigut akorngusertarmagit. Jaaku, Jakob Lyberth, Kangaamiormiu qutsavieriarlugu, taava Kangaamiormiut erinarsuutaasa ileqqorsuutaasa ilaannik naggasiissaagut, tassalu Umiarsuit nunalissapput. Umiarsuit nunalissapput. Kalaallisut oqaatsigut aallakaatipparput uiguutit sammillugit. Oqaloqatigineqarpoq Kangaamiuni ilinniartitsisorsoraarneq Jakob Lyberth. Ulloriannguaq Kristiansenip 1991-imi aallakaatitassiaa.